Nyang peuhanco ekonomi bansa Aceh, penjajah. Mulai penjajah Belanda, penjajah Portugis, Belanda, dan Jepang, uroe nyoe Indonesia. Pakon ureuëng Aceh ka meutem paneng sampai trok luwa nanggroe saboh rumoh peu saboh WC? Saboh rumoh peu boh kama saboh WC? Karena han jikeutinggai lé nanggroe karena terjadi penjajah dan kemerdekaan. Dibeudôh ceurapai-ceurapai lam miet Jawa, ya peuduba ureuëng sakét, bèk taseubut nan lah. Nyan kan dipeugleh ék Jawa, kan? Ék Indonesia. Meunyoe hana penjajah, dijajah Aceh hana teuka ureuëng Aceh ka jeuet keu lamiet, ka jeuet keu lonte, ka jeuet keu kuli rata rumoh Melayu. Baroe jih Melayu geumè lé Raja Sultan Iskandar Muda keudéh u Aceh. Uroe nyoe ka meubalek. Di Aceh nyan beurhak bansa Aceh geupeujuang tanoh ié geuh. Hana urusan dengan administrasi Indonesia. Indonesia nyan beurhak dipeujuang ateueh nanggroe ié droe. Dasar ié peue, legalitas ié peue. Nyan baru keu legal standing. Na dasar hukum. Sedangkan MoU nyang hana dasar hukum, nyan kelompok bandit, bandit Helsinki, Marty Antasari, bandit Gerakan Aceh Menyerah, Meuntroe Malik Mahmud limong nyan, Doktor Zaini Abdullah, Meuntroe Malik Zaini Abdullah, Bachtiar, Sweden uroe nyoe, Kolonel Nur Juli, jih kon awak GAM kan, nyang sidroe ka habéh umu Teungku Nurdin. Limong droe ureuëng nyoe kon ateueh nama Aceh Merdeka, ateueh nan GAM. GAM nyan pimpinan tertinggi jih Soeharto. Neurekam nyoe, neujok bak awak nyan. GAM hana pernah wali geupeugét GAM. Wali geupeunyata Aceh Merdeka, 4 Desember 1970 nan Aceh Merdeka kon GAM. GAM nyan sebutan Soeharto terhadap GAM. Apa? Tanyoe kon gerakan Aceh Sumatra National Liberation Front. Free Aceh. Harus jelas, karena na awak Aceh Merdeka, na tentera Aceh hana iteupeue sapeue, kenapa nanti buta sampai jeuet ikoh pudi. Stupidnya keunoe lé. Nyoe keuh lôn godverdomme bahasa Belanda. Jelas. Jadi bèk peugah-peugah MoU nyan, nyan hukum, nyan kon hukum. Kesepahaman. Ketika dilahirkan MoU menjadi cikal bakal dari MoU nyan, menjadi undang-undang PA 11 Juli 2006, Ujong Uram peungeut Aceh arti jih. Nyan digodok dan dilahirkan di DPR RI. Galom na saboh penyelesaian, contoh misalnya, lôn peugah baron. Na perjanjian Oslo tanggal 12 Maret 2003 antara Israel dengan Palestin. Langsung diputuskan di Oslo, ikheun Oslo Accords. Diputuskan di Oslo, langsung diimplementasi di tanoh Palestin. Hana lé dimè bak parlemen Yahudi. Pakon MoU nyan dimè keudéh? Karena hana, karena nyan melanggar dengan kepentingan nasional Indonesia. Nah, mungkin nyan dijalankan karena melanggar dengan kepentingan nasional Indonesia. Meunyoe dibi mandum keu Aceh nyan 70-30, peue nyang gèt mata uang jih neupeue, kan? Bubarlah Indonesia, mandum provinsi lakèe-lakèe Aceh. Hana lé Indonesia sebagai Negara Kesatuan Republik Indonesia. Karena nyan melanggar dengan hukum dasar. Nyan mandum meunurot kaedah ilmiah lôn, politik geutanyoe, cara seumiké politik, nyan mandum propaganda dipeungeut ceurapai-ceurapai limong droe bunoe nyang ka ibi pangkat lé sipa-i. Hana masalah, cinta Indonesia. Bila peurekamong TNI lom, jak keudéh u Papua muprang sampai mati untuk dengan tiket Pancasila, dengan tiket RI lom jeuet tamong lam syurga. Silakan. Nyan keyakinan geutanyoe. Hanjeuet tapeusalah. Hana salah TNI. Tetapi nyang uroe nyoe geutanyoe ceritakan tentang hak bansa Aceh. Karena Aceh nyan successor state. Successor state. Established state. Nampak ya? Nyan negara Islam. Bukti jih nyan Meuseujid Raya mantong teudong nyan. Ni araba lé Meuseujid Raya, hana ipeugét lé Soekarno nyan. Ni araba lé peukheun kuburan Sultan Iskandar Muda. Galom pernah ijak Soekarno, yak rayuem Sultan. Soekarno nyan bijéh hana meuta teupat bidan. Urusan uroe nyoe administrasi Indonesia sehingga mengorbankan bansa Aceh. Peu kheueh harus ditimbak bansa Aceh baru geukheun Indonesia merdeka? Peu kheueh demokrasi Indonesia harus poh bansa Aceh? Peue na geuyue lé Tuhan geuyue poh ureueng? Soal lawan timbak, soal lawan timbak, soal lawan timbak. Meunan keu uroe nyoe keujadian di Papua. Ci neukalon jumuh Papua, urok Papua, kulét Papua. Asli, bansa asli Papua nyan. Indigenous people. Peue peugah lé awak Papua? One soul, one people. Nampak? Satu jiwa, satu semangat demi nek indatu awak nyan. Geutanyoe harus sportif uroe nyoe, bèk dengan kepentingan sesaat untuk mencari kesempatan di dalam kesempitan. Nyoe luar biasa. Nyoe cara seumiké oportunis, cara seumiké PKI. Bék apoh bansa Aceh uroe nyoe demi keumeugahan lôn gubunur, lôn bupati, lôn panglima. Peue nyang mé-mé panglima lôn uroe nyoe? Stupid nyan. Nyang seutôt apa Braung, nyang seumbah sujud nyan apa bangai nyan. Plus lom, ortodok plus nyan. Jadi uroe nyoe bék lé jak peubangai bansa Aceh. Ha. Meunyo jak peugah mamandum mensoh nyan jih, soe peugah? Silakan. Tapi dari perspektif Indonesia ka beutôi lagée Teungku Bai peugah bunoe. Tapi dari perspektif perjuangan Aceh Merdeka itu pengkhianatan dan nyang geukheun propaganda Indonesia di Aceh untuk dipeubangai ureuëng bangai. Meunyoe tingkat lôn lakée ma, lôn hana hebat. Ha. Indonesia hana lé Indonesia. Ha? Bangkrut. BUMN jih hanco, phak loyak lagée hanco pesawat di ateueh gohlom rhot. Meledak pesawat jih. Nyan kalon peue kejadian Pertamina uroe nyoe. Mamandum pencuri tujoh nyan. Gaji 350 juta sibuleuen, tapi mantong ceumeucue. Karena apa kan? Watak dan karakter Indonesia nyoe dari mulai presiden sampai keuchik nyang pengemis. Hah? Help me please, help me please. Tapi serakah. Pakon serakah? Karena jih hana tunduk dan patuh di bawah hukum Allah. Jih dipeukabeh hukum Allah, diingkar peurintah Allah. Ka deuh takalon uroe nyoe mamandum pencuri tujoh. Pakriban cara ék gubunur modal 200 miliar, gaji 5 juta 800 gaji pokok, tunjangan 25 juta, total 32 juta. Pakriban cara dia kembalikan modal 200 miliar? Kan stupid. Kan di sinan deuh hana istiqamah, di sinan deuh hana bertuhan awaknyan. Jadi, iseumbahyang nyan ka jeuet keu alat antibiotik. Ijak wajih alat propaganda, ijak wajih alat komersial. Ya, peugah-peugah roh haji. Uroe nyoe ci kembali back to basic sebagai manusia. "Inni ja'ilun fil ardi khalifah," geupeugah lé Allah. Dijadikan manusia di muka bumi sebagai khalifah. Hana khalifah di Jawa, ya poh khalifah di Aceh. Peue konsekuensi dan legalitas Indonesia di Aceh? What is going on? Stupid, man. Jadi, uroe nyoe ci buka mata. Meunyoe pengaku droe ureuëng Aceh, ha? Hana masalah. Silakan. Nyang mengaku droe Indonesia, silakan. Tetapi bék ata gob ata geutanyoe, ata geutanyoe ata gob. Bék raja uroe nyoe ka jeuet keu lamiet. Bék lamiet ka jeuet keu raja. Ya, awak sungkup ka jeuet keu raja uroe nyoe di Aceh. Kan sungkup awak nyan. Kalon muka jih, muka ureuëng Aceh. Goh-goh keudeh, tapi lam ulée terasi Jawa ulée. Kumieh ubé raya, brewok jeuet lôn ék leumo 10 kilo. Utak dho. Bai jok péng sang lagée ngon péng nyan sang jeuet tamong lam syeuruga, di jeuet sogok malaikat. Darah rôb, nyawöng meulayang bansa Aceh. Peue lé nyang ka hebat that Indonesia nyan. Bék tapeugah di luwa Aceh. Meu di Aceh pih hana deuh Indonesia. Hana deuh bendera jih, tentera saja kan, rupiah jih. Lhée boh lambang Indonesia di Aceh. Tanoh ata geutanyoe, bansa-bansa Aceh. Bendera pih kon bendera Indonesia, bendera Belanda ipriek biru. Tentera pih uroe nyoe na 5 buleuen teuk hana ngai gaji lé. Tapeugah bangai beungéh. Ipeugah haba alah. Habéh meusapa-apa bangai tu bak instansi sipa-i. Meurumpok ngon Teungku Pancasila, GAM Pancasila, santri Pancasila, mahasiswa Pancasila. Nyoe kon klaim, kon kheun, tapi nyan bukti. Masalah hukum sipa-i di Aceh nyan nyang berlaku keu lamiet-lamiet jih, hana berlaku keu Aceh Merdeka. Hana berlaku keu para pejuang. Sipa-i berlaku keu sipa-i, hana berlaku keu lôn, keu Teungku Thom empat, keu para pejuang hana berlaku dia. Sabab deungon 4 Desember 1976, di sinan meuneumat geutanyoe selaku pimpinan tertinggi geutanyoe dan wali negara geutanyoe walaupun ka habéh umu geuh. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Luasan kubu. Meunyoe cerita legalitas hukum jih, UUPA, oh, peukheun UUPA nyan biang ujong urang peungeut Aceh nyan pih hana berlaku. Sabab nyoe hana urusan ngon ata blah di laôt nyan. Nyang berlaku keu gubunur Jawa, keu gubunur, keu bupati Jawa. Hana gubunur Aceh di Aceh. Hana pimpinan di Aceh uroe nyoe. Nyan mandum lamiet Jawa dan mandum jaroe gaki sipa-i. Karena jih tunduk dan patuh di bawah perintah Jakarta. Kon perintah Allah kan, kon hukum Allah pih. Hukum sekulerisme pih. Ka meuribée-ribée goe ka taulang-ulang. Ya peugah hukum bak geutanyoe ureuëng Aceh Merdeka. Ipeugah jeuet bak TNI, bak Hansip, bak Kamra. Bak satpam, bak awak bak lami-lami awak teurimong péng 3 juta sibuleuen. Wajarlah nyan, ujong-ujong ureuëng peugah Aceh. Bak gubunur jih, nyang peugah lom panglima lom. Ujong-ujong jeuet keu lamiet Jawa, goh-goh keudeh, na nyang seutôt lom. Pai peuduek uta, kai peuduek bak uta. Uta peuduek bak teuôt, maka jih meuramah mandum nyan. Nyan manusia-manusia munafék nyan. Lôn hana lôn kheun ureuëng apa. Ketika bansa nyan hana lé cinta jih keupada tanoh nèk indatui, nyan munafék jih. Peulom hana ipeujah huköm Allah, kafé jih, zalém jih, fasik jih. Baca surat Al-Maidah beugöt. Jadi nyoe tapeugah nyoe bagian daripada peuingat bansa Aceh sehingga bansa Aceh bék jeuet keu munafék. Ka that le Teungku Pancasila munafék nyan. Awak peubloe ayat, peubloe doa, ka kaya raya uroe nyoe. Nyang watée maté hana lé nyan, cuma ka jeuet keu proyek aneuk lom. Karena ureuëng mé seudeukah, kadang ilakée doa ayah maté nyang le péng. Nyan ka rasa kan? Umat ka gungkung keu teungku, mampu teungku nyan keuramat. Peue meunyoe beutôi teungku nyan, pakon hai lawan dai peumeurdeka nanggroe? Ka jeuet cit. Bék deungoe bak lôn. Lôn pih hana lôn yue deungoe. Deungoe bak teungku nyan, teuma neupeusan lôn bak teungku nyan geupeumerdeka nanggroe. Geupeutreun beundera sipa-i, geuuse teuntra mantong. Ka siap. Dua boh sagai. Hana le amanah tanyoe. Awak Aceh merdeka pih bék beujuang lé. Jok bak teungku mantong. Meunyoe na seubahagian ureuëng Aceh uroe nyoe ipeugah-peugah propaganda han, bék keu-keu teungku. Ka jeuet cit peugah bak teungku nyan, yue picrok TNI, yue peutreun beundera jih. Gantoe beundera Aceh, gantoe ngon teuntra Aceh, selesai kan? Kan simple. Ka jeuet cit hana lé tapeugah keu teungku Pancasila nyan. Pakon? Hana leubeh sibuleuen geupeugah Aceh merdeka seuluruh dayah nyan, ka merdeka Aceh. Keupeue urusan PBB? Supaya meluruskan pemikiran lôn nyoe kah? Jadi pertanyaan lôn nyang keuphon, masalah nyang na geupeugah lé Teungku Fadlon, masalah guru Pancasila, mahasiswa Pancasila, dan semua yang bersangkut dengan Pancasila. Jadi, kiban cara terlepas dari rakyat Aceh nyoe, kiban cara terlepas dari Pancasila, sedangkan ekonomi rakyat Aceh kan Indonesia nyang mat, awaknyan nyang mat kah, kiban cara terlepas daripada nyan. Ha, jadi lagée mahasiswa takheun jak kuliah di Indonesia, pasti ka tersangkut ngon Indonesia, lagée guru, lagée pesantren-pesantren, pasti ekonomi na tersalurkan ngon dana-dana dari pemerintah. Nyan kiban cara untuk membebaskan supaya tanyoe hana Pancasila, hana péng negara itamong untuk menghasilkan uang sendiri. Jadi ekonomi tanyoe hana tergantung daripada péng Indonesia. Nyan ban. Jadi hana untuk tercipta bahasa karena mengalir uang dari Indonesia tanyoe jeuet keu Pancasilais. Itu yang pertama. Yang kedua, lôn sebagai aneuk muda kah, memang untuk meluruskan pikiran nyoe, kiban cara Teungku Fadlon geubangun para-para aneuk muda nyoe, kiban cara geubangun pikiran aneuk muda supaya ikut generasi aneuk muda Aceh supaya mengerti perjuangan Aceh nyoe kiban, sejarah Aceh nyoe kiban, dan membangun semangat-semangat aneuk muda nyoe kiban ke depan, supaya ingin dan mau memperjuangkan hak-hak Aceh ke depan jih. Nyoe kan sebagian jih. Takalon nyang ka dalam watée-watée tanyoe jinoe, hana aneuk muda kan ladôm hana iteupeue sejarah Aceh nyan kiban. Padahal tanyoe adalah suatu bangsa yang besar. Nyan kiban cara untuk takenalkan bagi aneuk-aneuk muda Aceh nyang hana turi lé sejarah Aceh jinoe. Cuma nyan nyang dua boh pertanyaan dari lôn, leubeh dan kureueng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jroh, nyoe neupeusigoe jih mulia bak lôn na cit pertanyaan saboh. Oh, moderator jih teumanyong. Ke host. Berarti bak lôn pertanyaan bacut tok, Yang Mulia. Pakriban pandangan droeneuh terhadap apabila ada pergerakan tapeugöt Aceh nyoe contoh, nyoe contoh pandangan lôn lakée mulia. Lagée tapeugét cahya berbentuk negara federasi, berarti federasi, tapi konsep jih tasetting lagée konsep droe teuh. Hanya saja sistemnya yang federasi. Dari segi laén tetap konsep droe. Arti jih hanya tentera jih sagai, boh tentera jih dalam. Tapi nyan lambat laun dalam federasi nyan apabila kekuatan ka meutamah, mungkin kan bisa kita rubah kembali menjadi negara yang mandiri. Nyang kiban menurut droeneuh yang mulia. Meunan tan seulapeh. Gét, silakan tanggapi. Ya, terima kasih keu Teungku Cakra Dunia yang ulôn peumulia. Jadi konteks pendidikan di Aceh ataupun dinamika udeb bansa Aceh uroe nyoe, karena geutanyoe merasa seakan-akan dengan rupiah nyan, dengan instansi fungsional atau struktural Indonesia, dominasi jih, seakan-akan ureuëng Aceh nyoe tergantung dengan sistem Indonesia, nyan hana. Nyoe jeuet tabuka nyoe contoh, tapeugét mapping lah pemetaan. Dana anggaran pendapatan belanja Aceh atau ikheun APBD, anggaran pendapatan belanja daerah Aceh atau APBA. 11,50 juta. 11 triliun 50 juta. Untuk anggaran, tahun anggaran 2025 nyoe. Oke, deungoe beugét adoe Cakra Dunia. Bék seakan-akan ngon rupiah nyan, ngon peugawée nyan, seakan-akan ureuëng Aceh nyan ka udeb maté ngon Indonesia, nyan salah. Ci kalon nyoe, hana hubungan bansa Aceh ngon pemerintah Indonesia, termasuk maté geuh, atau udeb geuh, atau lahé geuh. Malah bansa Aceh dikuras habéh-habésan, trok bak itangém brok bah bayeue pajak. Deungoe beugét. 11 triliun nyan dibagi untuk anggaran tingkat satu dan tingkat dua. 70% nyan ka habéh keu peugawée jih, keu teuntra jih, keu polisi jih, keu peugawée sipil. Tinggai padum? 3,6 kan? 3,6 triliun ka habéh keu proyek. Peue urusan ngon bansa Aceh? Nyang toe blang geujak u blang, udeb geuh tradisional. Nyang toe laôt geujak u laôt, nyang toe bak u u. Hana urusan. Takheun disiliek jalan, dipeugét jalan BO nyan, atau keu pemekaran jalan ataupun rehabilitasi, rehabilitation jalan, rehab jalan, macam-macam. Hana hubungan ngon bansa Aceh. Peue teuma hubungan jih? Peue teuma kontribusi pemerintah terhadap bansa Aceh? Hana. Kan hana proyek vital di Aceh nyan. Kan hana membangkitkan lembaga swadaya masyarakat sehingga na péng desa nyan, pi péng mutang kan. Menteri payah pajak. Ujong-ujong jih gali lubang, tutup lubang, teudong utang Indonesia dibebankan keu bansa Aceh dan dikuet bumoe Aceh untuk bayeue utang Indonesia. Nampak mo? Peue teuma hubungan jih? Oh, takheun Teungku Pancasila ka na geuharap dayah ngon bak badan dayah. Ka geupeugah proposal. Ka hanjeuet lé geulawan jih karena ka meuikat budi geuh. Soe yue cok nyan? Jameun na ata nyan? Hana kan? Pakon udeb, pakon trok udeb uroe nyoe ureuëng Aceh jeuet keu beuet? Sabab geulawan Belanda, gara-gara geulawan Belanda peue keu ureuëng Aceh hanjeuet keu beuet? Gara-gara geuprang Belanda ureuëng Aceh hanjeuet keu beuet? Pakon jeuet? Pakon uroe nyoe dikontrol mandum? 382 boh dayah nyan, dimiyueb HUDA dan dimiyueb badan dayah, dibipéng lé peugét identification nyan, identifikasi jih, sehingga awaknyan hana lé lawan, meugeuturi pih tan peunjajah nyan. Ka saban duek, ka saban pakat, ka saban mandum. Cuma beda pakaian saja kan. Malah geupeugah Jawa nyan Islam jih, hanjeuet prang geupeugah. Dasar jih di Aceh nyan, negara Islam, lahé negara baru Indonesia, dipeugadôh negara Islam geutanyoe. Nyan kan substansi jih. Nyan objek jih. Subjek hukum jih nyan. Nyoe keu lôn, antara penjajah dan kemerdekaan peukara Aceh nyan. Toh nyang geukheun penjajah, toh geukheun kemerdekaan. Ureuëng Aceh nyang ka cerita peukemerdekaan jih ka merdeka. Ketika jih hana diseutôt lé hukum Pancasila nyan. Ketika bansa Aceh nyang ka jiteuka hukum Pancasila jih pemuda Pancasila, ha, PP kheun, mahasiswa Pancasila, teungku Pancasila, karena jih tunduk dan patuh di bawah hukum Pancasila. Nyan makna jih. Nyan sebagai warning dari lôn secara pribadi. Supaya ureuëng nyoe tunduk dan patuh di bawah hukum Allah, keu hukum Pancasila. Sabab Pancasila nyan binatang baru nyang itamong. Tanggal 17 Agustus keu nyoe 80 thon jih baru umu. Aceh nyan ka meureutoh thon. Karab 1000 thon nyan. Nampak? Peue urusan pemerintah APBA jih? Kedua, makiban meuseu ureuëng Aceh nyoe. Tiep peugah na keterkaitan antara pemerintah Indonesia dengan ureuëng Aceh. Dipaksakan harus pakai KTP jih, harus KK jih, harus akte kelahiran jih. Meuhana deungoe meudiboh budé teuh rueng geuh. Dicok lé teuma 47 thon nyan. Muboh-boh icok. Meukeudroe pih taicok di Jawa nyan, icok keu bandit-bandit jih di Jakarta 5%. 95% ho Texas, u Houston, Amerika, ipuplueng lé Exxon Mobil. Nampak? Jadi putra, maka lôn kheun Teungku Pancasila, mahasiswa Pancasila, karena hana dilawan lé. Ketika jih hana dilawan, jih bagian daripada penjajah. Kan jelas bahasa perjuangan. Dari perspektif perjuangan. Perkara hukum sipa-i nyang na di Aceh nyan berlaku kepada Lamiaji. Hana urusan ngon ureueng Aceh merdeka. Hana urusan ngon pejuang. Menyangkut pakriban cara tadidik bansa Aceh uroe nyoe bèk seutôt ata nyan. Meunyoe pih jak sikula meurunoe mantong ekstad nyan, ileumèe pasti. Bèk meurunoe ileumèe Pancasila kan. Kelebihan Palestin dengan Israel, prang idéh. Kalau pernah bangsa Palestin dideungoe perintah pendidikan itamong dalam kurikulum pendidikan di Palestin. Pakon mahasiswa meunyoe peukara undang-undang pemilu peuet demo, pakon meunyoe ipoh ureueng Aceh iem droe mahasiswa. Maka lôn kheun mahasiswa Pancasila hana lé kritis lagèe jameun. Keempat, nyoe keu Teungku Cakra Donya. Menyangkut dengan pertanyaan Adoe Boy. Nyan hana toleransi adoe. Hana jeuet, hareuem. Hana istilah federation atau sistem apa. Geutanyoe bangsa asli, sedangkan status geutanyoe, droen pih ka ilôn ulang-ulang cit. Man nyoe neutanyong keu gob, oke, meunyoe keu droen, ka warning dari lôn droen. Nyoe neutanyong keu ureueng laén, lôn pahami. Geutanyoe ureueng po nanggroe, ureueng tanyoe ureueng po rumoh, peue urusan sistem gob teuanut di dalam rumoh geutanyoe. Sipak luwa, jih tikoh dan jih pencuri, peue urusan. Beuteugah geutanyoe, beu-istiqamah. Hana istilah federation di Aceh nyan, tanyoe negara tua, Indonesia nyang nanggroe barô hana empat alamat nyang aneuk geueng mè jih. Wilayah tan, bahasa tan, keurutuan sapeue tan. Pakon na, karena na budé piôh-piôh ureueng Aceh. Nyang jeuet piôh-piôh, nyang jeuet piôh bèk piôh-piôh teungku. Hana toleransi adoe. Ha? Hana toleransi ngon penjajah. Nyan lamiet-lamiet jih uroe nyoe nyan. Beukah panglima GAM nyan. Peue panglima, ko leumo nyan. Nyoe ka keu bacut. Peugah droe lom panglima nyoe, panglima jih, jeuet keu bupati, jeuet keu nyoe, jeuet trok keudéh meurumpok boh kreh. Ipeutrok bajèe red treatment ikeunan di Magelang. Peugah haba, göt tadeungoe haba Carapée ngon tadeungoe haba jih. Carapée na si untông ipajoh boh manok gob droe. Ha, na ipajoh dara gob. Nyoe panglima tapi pajoh dara gob. Dara aneuk yatim. Dara inong balée. Ipeuhaleue dara. Imeungon ngon poh ngon koh takue bansa Aceh. Jadi poin jih, perjuangan Aceh meugantung ngon bansa Aceh. Dan na lhèe boh rumus jih. Peue rumus jih? Ikhtiar wajibun. Berusaha geutanyoe sekuat tenaga. Wajib. Kedua, geutanyoe tawakal, menyerahkan diri kepada Allah ateueh usahanya secara maksimal. Tapi nyoe banmandum harus terbentuk jamaah. Di dalam jamaah nyan na manajemen, na pimpinan dan pengorganisasian gitu. Nyang keulhèe peue? Saba. Innallaha ma'as sabirin. Saba geutanyoe di jalan Allah dan geugaséh lé Allah. Meunyoe rumus nyoe hana tapeujak, dak tamudép pih hana meutem paneng disit. Peulom perjuangan.